Assalamualaikum dia wakato salam kaganti siya kepinaw ibarat karapo kan sana pangarang bungo kasubasi makapagkakong yang karamay ila sa tantang buah tangan kami ko na yang pangkukurang na mga kaji bawang mo ng taalwin magpumukuchi o tahan ba talamit mata maafkan kami malum lah sana lado di pacik yang sekarang di pacik yang posisi karena dia jauh bawang maha hari pamani kami nikah aku tentang salah sini sumang bawang talenggok ada supan santun tua penghulu yang akirai martabat dongku maafkan kami dalam gawang sampai sumang dalam hati salah yang tidak bersama kepada Allah kami minta kepada salah kami minta salah pada gurau semalam ini lalu kami memperkenalkan tukang rawat pintu yaitu Ujang Hasim. Kalau dinamo Facebook beliau itu Surabaya, beliau sendiri adalah ketua koordinator dengan rapat posisi untuk Kota Padang. Sedangkan agenang itu yaitu Enrayati dan aku sendiri Endra Radentan. Kalau waduh di sana ingin nak menyapui grup rabak yang diketuai oleh Ujang Hasim atau Putra Bayang sendiri, kalau sana pendengar sekolah nomor HP ng kamama atau sana hubungi yaitu akan disampaikan oleh ketua kami. Silakan. 08 52 65 63 86 25. Saya ulangi 08 52 65 63 86 25. Sekian, terima kasih. Abelah sana pendengar sekolah. Ini lagi sedang minta puji anak puji kabar itu karena sana minta lagu atau cuitu kapa pesisir selatan sini. Maka kami sengaja menampilkan ketua bananan kami bawa untuk di sana yaitu Ujang Hasim atau Putra Bayang. Belah sana pendengar sekolah. Cerita itu mengisahkan tentang bagaimana atau bagaimana sakitnya kekejaman anak tiri. Sama-sama kita udah makan. Sare mamue palo ampun bariku kalian kami bamain doma ojo masa kete diwandakan kawalayana rasa lido pulang menjalang patang-patang cuma sekete diwanakan kami bermain mudu-mudu rasamu rasu tanang dalam hati itu tanang pikiran kalau jadi kita maramba kurang rapenya kok rapi dumbi jangan babelok jalan tapi banda pitulo rampak dalam potong. Oh kalau jadi kita bakaba kurang rapenya kok rapi dipuji jangan baroso pulo pada Allah duto guru awak ndak satu. Orang-orang tengah ladang jatuh melayang pularnya alamu banak tidak dipandang hati bertambah di dalam anau kete anau dilambak kok rapi tolong rundukan
kondakan juo kamu arung. Oh kami ketek baru baraja kondak dapet tulung tunjukkan juo karena bana nak samo sanang kiro-kiro. Tak bunuh dietong panjang bana masukkan abang mulai tetong daerah payo kumbuang di bawah kaki gunung sago di situ juga kampung Putulang. Oh apa bana judul carita koyo keke zaman bapak tiri awak tinggal yo bapak tiri baduo dagang di sinan. Oh itu etong bapak yo mande bapak panamo Kamarudin Osariani namo mande kanduang. Yo ado barana dua orang nantu banamo si Saiful ketek silina adik kanduang. Itu jalekan Saiful Josilina inyo nanindak kata bapak cuma samande jodikan dua tuan. Odu masa mande ruponya jodiek kanduang dan etong sinan bapak konten oh bapak konten dek silina batuka sayang bapak kanduangnya. Batuka sayang bapak kanduang sayang lalio kasilina pado kabujang di Saiful. Sayangnya kini bapak kanduang bimbau sekalian konten arisan jo wakatu itu bapak bobinan bapak kanduang tuan. Oh apa laimbau bapak kontanyo onde nak kanduang upi silina dangakan kato dayang mo diramba-ramba nak si kaduduk kabaru makko babandakan. Onang kamari mola silina rudu ado nambatin bapak kato kandenetong upi si Elena barangkali samo jarang ayunde samo lagi nama jalan tarik aleto tali tak talalai nama agama jalan tali tak tayu bangku unjang di pinggan tuan-tuan. Itu mola kini si Erlina bakato kaninyo kabaknyo onde abak dangakan mola curak-curaikan bake ambo. Oh bilang bilikkan bake badan nak sanang bak di dalam hati sunyi di dalam kiro-kiro itu le kato anak kanduang. Mendangat kato dari silina bakato sinan abak kanduang. Enak kanduang dangakan lampu tadi kau lagadang mana pandang kau wala tendi Allah baru mau 7 tahun. Ala 7 tahun umur kok lina lama suak kini nak basikola urang manarimo murid baru itu kato bapak kanduang. Lai kok namu anak kau basikola mangkok sikola bak sarakan nak cadik pulo samo orang nak pandai pulo samo orang kampung. Ojo itu lekato babak inyo mananga kato daya bak. Kalau pilagam kababelo kapurana dalam pagi kalau itu bak nangkaedo awak manunggi kanyolai. Oh awak manurui
mola anyolai cuma seketek mola dinakan luang kok jampang kau abak sarakan basikola nang kau baduo kini kabar adik kakak nang tuo bujang saipul kok jampang minta pulo basikola kodang akan kato dari abak na kok jampang tadi bujang saipul kanyo jua sawah bapak badi itu kato mana bapak kan uang malanga kato dari abak tanah rasulnya dalam hati oh abak kan uang dangakan mola badai mana kamu pagi sampai mati oke itu lekato mola anak kandung hari bagasu abi juo kalau buku 10 amato tak kalau jam 1 dalam hati silina kamangalu nasib sekolah lala tentu sekalo lalu hari lasian aku kuat menjagokan aku kuat kuning ayam dalam itu yang hari de ayam kasih yang hari jomre yang putan doari kasih yang madera padera pani yang kurang malari terserak candonya ampun latabi cando matuari Olah pagi mola candonyo hari kamandi le anak kontaninyo dan etolina kok kamandi diambil sabun kajuan dua sarato bundar jo odolnyo kamasuk ke dalam kamar mandi satu tibo di kamar mandi la mandi ukit kini si Elena oh sudah padi urang keladang bertanam kacang kopi pulo sudah mandi naik ke janjang di kamar memakai wadannya memakaikan pakaian sampai itu lalu dako inyo kama makai pak di sini bapak kandung diturunkan puleta relido puleta nak diantarkan okanyo antakan anak basikola dan etong bapak kontaninyo latibo puleta di alaman silina kanalah turun pulau olah naik cando bapak kandung silina bagonceng di belakang dan etong bapak basipeda sekali ready kanyo kayu ada tinggal rumah ladang okanyo 7 rumah sekolah hati na nindak namutan nampun tak sampai sayang kayu udah kuno dietong penjamana etong sinan makan dong dan etong inyo basipeda onan dan bilang bapak basepeda makin dikelok makin kancang pakai cuy bunyi rem sepeda tibu dikelok bak aku bunyi kecil roda ojo itu lawana maso itu dek lamon kini kereta kabalari kain cawa patah 9 lapuk terampai di tarali dek lamo bana tengah jalan tibo di rumah sekolah pagi-pagi renetong sinan bapak kandung jalan tiup parkir sepeda di alamannya kurikan pagi itu okanyo turui lakan tua kepala assalamualaikum kato bapak silina alaikum salam kato jawabnya orang dalam kantua kepala okanyo sarahkan anak masuk sekolah dan etong sinan mola si Elena sekolahnya sadang kakabaku sadang kok sadah leka putih okandak silina kabalaku pintanya sadang angku dia batarimo kaninyo basikola mula masuk kaluku gadang
mola masuk ke buku gadang olina baraja bapak lah pulang renetong bana masuk itu di sekolah saja kita capek abi hari baganti hari oh abi pakan baganti pakan 2 minggu pak antaronyo alih kabak kakak kandung renetong sinanti saipul malam tak dapet kali tulang dua tak dapet kali raya dapet kabar saipul baso di kandung lah sekolah awak baru umur 9 tahun balunya sarakan dia kandung oh tapi kabar amaletokan sudah di ujung pandan leni tapi kabar mengatokan lah sudah nasib di badan diri Osinan dietong olah kini bujang saipul adalah pada satu hari pagi kita bilang cinta lalu rupanya si saipul kulit candu bapak kandung bapak nan sadang lalu yuo satu tiba di pintu kamar ayah kandung nyotokok sekali pintu kamar main bawinyo dari luar oba ale kata pul kamai bau pak oh pak dipolo rupanya reneto mola bapak tirinya duduk sekali dari lalu langsung tagak buka cando pintu kamar pakai cuy pintu dibukanya itu bana itu oh pintu tak buka ipul sinan kita bilang marahok kakaki ya pak tiri ya pak tengah tolong tadi tidur tolong sampai kayak tolong ya pak kayak wak sekali gatolan ilah osinan bakato mola bapak tiri onde anak kan luang dangakan mola usah lakini wa minta basikola oh bapak nan sadang bansek bana kok boleh pinta jo pintu tahun katibo wa bapak sarakan lai kok sanang dalam hati itu kato bapak tiri mandanga kato rupo itu hati nan indak sanang lai manyame kato kini saya boleh kato yo bedo bak majamu padi takakari dan yo bedo tinggal jo abak tiri indak tabado wae oh panangguangan jo abak mandanga kato rupo itu apa le jawab kini bapak tirinya berpane hati ndak tabadong mano diwaang ipul anjang gadang dari ketek wang neng gadang kala gadang malawan gadang muah tiko yo oh ndak guno dengan tong panjang mana mamaki ipul karena tangan bagu diang masuk itu ada 3 ipul balari olai 9 pak anak janjang rumah nang gadang bagu diang itu ya tua kabawa hati nanindak mai oh sanang lain bagi mari pada rokabi adolah padosari kapai oh masuk itu